thaijak sana muchungo. Sana nini muchungo. Swngna muchung ta. Nini bo bank rogo bisi rang bak, America na, Bombay na, Thailand o? Ani rang abo kuno lekha juga se London tongo, America tongo, Cooperative Bank o tongo, Gramin Bank o tongo, United Bank o tongo, State Bank o tongo, abo sima se kwrwi kha ble rang. All India o joto bank o rang tong, ang tabuk ko Delhi o se nok tang tong le. Delhi o Bharat rajdhani o ta Tripura bo obo hawa hamya, weather hamya. Eke Shillong o bo thanda, aram nangya, Guwahati rogo bo bisi moja nangya, Punjab rogo bo twi rok phaio, Maharashtra, Gujarat rogo bo moja nangya, o chini India o mane sobse toha toko Delhi o Bharat rajya capital o ta capital, Indian capital Delhi rogo ta first class naithok toha tok jaga taka rok ta. Aro no eko chini Prime Minister Narendra Modi bo aro tong tongo, Manik Sarkar bo mode mode aro thang tongo yo. Tabuk to Manik Sarkar to mukhyamantri change wng thaka, change ba bo mane bini khomota tong tong ko. Tabuk ko Biplab Deb se mukhyamantri, wansa, wanjo. Ang nono sana muchungo, nini bumung hinkhe tamo rok title rok? Ani bumung hole Arjun Debbarma. ARJUN Arjun, DEB Deb, BAR Bor, MA Borma, Arjun Debbarma, father name Bir Chandra Debbarma, BIR BCH DAR Chandra Debbarma. Belistom Naliabari, village Naliabari, OS Toksaya, PS Champahor, PS Block Tulasikor, Thana Champahor. Nini a rang bai nwng tamo rok painani uansugwi tong abo kisa sa. Ang uansukma mane ani kunu uansukma kwrwi, ang tabuk Delhi o nok tang tongo, ani aro prai gatni khai praima traima ri tong tang ko, Singapore ni mistri nahar se ang kam khai toni ro. Ang khe nini bwsa bwtwi rok khe koi jona? Ani bwsa bortomane bwrwi masa tongo, takle madhyamik rio, ang jotto mane ani cherai tongo, ani cherai to paharo se Khatia bari o. Mwnai rangchak, ani politics khe ang aro thana bagwi no kam kaj khai choli tongo, khe Delhi o khe daba bo cherai no twlangma Delhi twlang thanai. Mun jaga tongya, ekdom Tripura bo tongya, ekdom moja nangya. Ni chethwa twlang thangkha. Tam dai rikhala.